Sakni Nogo Chungpherang Kusup Jagwi Langma Chokha Yadab Mwngwi Khoroksa Chakrajwk Patimwng Srangsalo Teliamura Thanani Karailong Amchaini Koktwma Patimwng Yagulo bono Twlangjakha Teliamura Bwkhaste Sakham Nogo Patimwng Koktwma ni bising tu sheman ka Teliamura Thanani Karailong Amchaini Yadab Mwngwi Khoroksa Chakrajwk Sakni Nogo no samukhlai tongmani jorao Chungpherang Kusup Jagwi Koktwma Patimwng Yagulo ni borok sagdu khum manai Chakrajwk no Teliamura Sakham Nogo tlangi thangmani Yagulo saknai bono thikani Sakham Patimwng ti koksanan thangyo kongno Sakha thi thangnai Chakrajwk ni nongni borok হঠাৎ করে রুগীটা অন্য কাজ করতে একটু কারেন্টে বাড়ি খেয়েছে পরে দেওয়া তারপরে দৌড়াদৌড়ি সবাই মিলে মানে মারা গেছে আবার যখন পোস্টমর্টম কথা ঠিক আছে লোক নাম কি তাই না তার নাম হলো অনুজাত কোন জায়গায় বাড়ি করিলং Ashlin Patimwng Teliamura Karailong Amchaini Lokorokte nongni borok ni bising nuksaka flaka Bureau Report Chini Khorang